Bentar. Kalau bodo amat lah. Kalau ada suara abang aku maaf ya guys. Tuh berisik kali itu dia. Aku biasanya kalau ada suara abang aku mute, cuman udahlah ini bodo amat selagi dia nggak berisik-berisik banget. Apa kakak? Ada lagi streaming? Suka buka-buka pintu emang. Sorry ya guys. Dia tuh suka berisik. Donation reading udah aku lakukan. Kakak! Pelan-pelan dong ngomongnya. Lagi streaming. Ada lagi streaming. Pelan-pelan kamunya. Maaf ya guys. Suka gitu kadang. Tuh, kedengeran gak sih dia ngobrol kak? Kak, kok kasih? Maksudnya kalian viewer, bukan kakak aku ya kalian. Beda. Kobo kalau minum itu nggak suka nyentuh permukaan. Kakak, ada lagi streaming. Kakak ada lagi streaming. Kamu pelan-pelan ya ngomongnya. Oke, maaf ya guys.